masuk kepada sifat yang mengandung rahasia Allah. Rahasia Allah itu ada di dalam sifat ini. Dengan wasilah dari rahasia itu, manusia selamat, dirinya dan selamat orang lainnya. Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Asyukru fa huwa min al-maqamat asy-syarifah wal manazil ar-rafi'ah. Qala ta'ala washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. وقال تعالى كلوا من رزق ربكم واشكروا له. وقال تعالى اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. وقال تعالى وسنجزي الشاكرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أعطي فشكر وابتلي فصبر وظلم فغفر وظلم له يا رسول الله قال أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Sesudah selesai membicarakan masalah sabar. Sabar itu adalah sukunul qalbi, tentram si hati. Apabila hati tentram, maka anggota yang di luar ikut tentram. Orang yang sabar itu adalah orang yang muqarrabin, dari karena saburun itu adalah asma daripada ismillah, isim daripada asma'illah. Paham? Jadi kalau orang bersifat sabar, orang itu dekat dengan Allah, karena Allah bernama sabur. Itu akhir daripada Asmaul Husna. Kesempatan bagi kita diberi Tuhan waktu umur untuk mencapai martabat muqarrabin. Sangat rugi orang yang diberi umur, habis umurnya kada sempat menduduki kursi muqarrabin. Rugi. Laki-laki kah bini-bini kah? Disuruh supaya kita itu bersabar. Artinya apabila tiada sabar, jauh daripada sabur. Apabila jauh daripada Allah, ngalih urusannya. Misal benar aja dulu, lamun orang tah maunjun, jauh umpannya lawan iwak nang cegar hendak mematok, asa ngalih. Jauh benar antara umpan lawan muntung apa? Muntung iwak ngalih. Lamunnya dikelilingi oleh iwak, sakulilingan iwak kuma nyamannya, nyaman babanaran depan. Itu misal benar aja, lamun Tuhan kata pasya laisa kamislihi. Dibari umur balik, sekalinya limbah balik, jauh dari Tuhan sampai mati, bajauh lalu mati. Jadi sehari bajauh, isuk bajauh pulang, isuk bajauh pulang, isuk bajauh pulang, sampai mati. Jadi sasar sehari, sasar bangali. Lamunnya sehari dikarubuti iwak, sehari bertambah nama karubut, sehari bertambah pulang umat di hadrat iwak. Nyamannya iwak itu di banyu, kalau sifatnya banyu dingin, kalau artinya orang nang sabar tadi dingin dan banyak nang mengaruh buti. Artinya kan habis masalahnya sudah masuk kepada sifat yang mengandung rahasia Allah. Rahasia Allah itu ada di dalam sifat ini. Dengan wasilah dari rahasia itu, manusia selamat, dirinya dan selamat orang lainnya. Ngarannya syukur. Nah, sifat syukur ini termasuk munjiat jiwa. Syukur itu artinya bahasa kita, kada ada sakitnya lalu-lalu mintu.
Syukur tak kalau ada sakitnya lalu-lalu, artinya nyaman terus-terusan. Tuh aja bahasa kitanya. Nyaman terus-terusan. Di mana andaknya nyaman nih Pak? Di pangrasaan. Kalau di dalam hati gembira terus-terusan. Kalau di muntung senyum terus-terusan. Kalau di ilat memuji terus-terusan. Kalau di tangan berbuka terus-terusan. Tangannya berbuka, apa artinya? Pemurah artinya? Hah? Meminta. Macam apa pemurahnya? Di antara pemurah saban tengah malam bangun, mengangkat tangan setinggi sampai kelihatan ketiak, mendoakan seluruh muslimin muslimat. Nah, mendoakan dirinya lebih dahulu, guru-gurunya, ibu bapaknya, keluarganya, jirannya, kemudian secara umum. Nang mati-mati, nang hidup-hidup. Teristimewa, nang mati kesusahan, susah akhirat. Dikiriminya dengan bacaan Quran, dengan tahlilan, dengan macam-macam. Ausil tawabadalika ila arwahi anu. Sendirian, di dalam keadaan istrinya tidur, anaknya tidur, orang lain semua tidur. Hanya yang tidak tidur tikus karena diberak kucing. Jadi waktu itulah sulasul akhir dia memanjatkan tangannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur tangan. Syukur kalau dibatis, ketujuh mendatangi hajat-hajat orang. Syukur di dada, luas dan lebar dadanya. Sasar sehari dadanya itu sasar balebar. Sasar sehari balebar, bukan balebar ukurannya meminto baju kada sedang lagi sampai seminggu berulang terus. Artinya lebar dada, luas dada. Panyamanan, iya juga kata. Panyangangan, iya juga kata. Hah? Nah. Kalau di pikiran nang kayak apa syukurnya, kadada masa kali kapikir bala dan musibah. Hanya nikmat sahajalah yang ditafakkurkannya. Siapa nang paling sempurna syukurnya? Siapa nang paling sempurna sabarnya? Seluruh alam hanya satu. Jibril kah? No. Mikael kah? Enggak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Kita jangan lupa pembuka dada. Pertama, kita harus membuka dada kita, mengingatkan bahwa sifat kita dan alam semesta asalnya adamun mahdun, tiada ada sama sekali. Hanya yang ada Allah subhanahu wa ta'ala sendirinya. Kuntu kanzan makhfiyah. Disinilah letaknya perkataan la ya'rifullaha illallahu, la yadhkurullaha illallahu, la ya'lamullaha illallahu, la yarallaha illallahu. Di martabat yang tiga yang kadim ini, baik wahdah, wahidiyah, ahadiyah, itu duduknya di situ. Lagi baluman ada lagi makhluk. Kemudian pembuka dada yang kedua,
kita harus ingat bahwa Allah Ta'ala itu bersifat mencintai, mengasih dan sayangi. Apa awal-awal yang dikasihi, dicintai, disayangi Allah? Yaitu menciptakan makhluknya. Itu awal yang dikasihi Allah, menciptakan makhluknya. Maka terciptanya makhluk ini daripada hadrat cintanya Allah. Misal, terciptanya anak bayi yang masih di dalam perut ibunya hasil daripada cinta ibu kepada ayah, cinta kepada ayah kepada ibu, terjadilah kehamilan. Itu misal benar aja. Tuhan kada kalau dimisalkan. Ya kanya indah, indah. Maulah bisi anak, inya indah. Kada mau. Uja orang bahari babalakangan. Kada mau. Nah, ini pembuka dada. Pertama, kita kada ada lalu. Yang kedua, Allah itu cinta, kasih dan sayang maulah makhluknya. Lalu makhluk ini tercipta dari kecintaan Allah tadi. Ini pembuka dada ini. Karena ada masanya di pikiran ikam itu masuk ke hati. Ada kan? Kadang-kadang di kakus. Nah, apa karena hasilnya ini menyatabukannya ikam itu kena cinta kepada Allah. Karena seakan-akan membalas budi. Tapi kita, lamun aku ini wujud daripada cinta, kenapa aku kada mencintai? Nah, ya kan? Ya kan? Timbul sekira paham permisalan, lamun abah aja nang cinta, hendak baulah anak, umanya indah, maulah, kada mau juga. Paham kan? Kada mau juga. Dari kudrat iradat, dari umah dan abah, misal dari kudrat iradat nang sehakikinya. Pahamkah? Amun ikam tadi cintai Tuhan bahari ndak ketujuh pada anak maulah si anu ini dari ketujuhnya Allah lalu diulahnya. Kenapa hidup kita ini sasar sehari, sasar pada ketujuh lawan Tuhan? Aturannya sehari-sehari itu bertambah ketujuh, bertambah ketujuh, bertambah ketujuh, bertambah ketujuh. Aturannya. Kenapa jadi terjadi sebaliknya? Karena kada dipasang. Pembuka hati ini kada dipasang. Aturannya mbah bangun guring pasang. Hendak guring pasang. Apabila sudah berpasang, ngarannya lagi berpasang, taris saja banyak sudah dipasang di sini. Wah, lain pinanya. Ya kah? Nah, kacamata aja banyak sudah dipasang. Bah, bertambah harga diri. Nang nyata harga kacamatanya dulu. Nah, jadi banyak nang kada terpasang. Sudah ada bandanya, tapi kada dipasang. Dipasang juga, tapi mbahanu dipacul. Kadang-kadang dipasang, kadang-kadang dilepas. Untuk kanzan makhfiyan fa'ahbabtu. Nah, hingga situ tadi dulu. Lah. Nah. Jadi terjadinya makhluk ini dari cintanya Allah. Satu. Lalu setiap makhluk Allah, ya kan? Itu ada hikmahnya. Setiap orang laki istri hendak baulah anak pasti ada tujuannya. Kalau manusia ada tujuan. Kalau Allah bukan tujuan, tetapi hikmah namanya. Paham? Tujuannya umalan abah bisi anak kenapa? Supaya apa? Hah? Supaya apa? Hah? Ya kalau kamu nyambat, ya bang jangan nyari ini sedikit nah.
Pokoknya semuanyaan satu kelompok aja, bukan sekelompok A, B, C, kada. Satu kelompok jawab, punya salah semuanyaan. Supaya apa? Supaya membantu orang tuanya. Itu termasuk akur 25 nomornya. Ya kan? Supaya menyenangkan, itu secara umum supaya menyenangkan. Adakah yang mengangkat tangan supaya menyenangkan? Ada 100. Dalilnya Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Apa makna qurrata a'yun? Menyenangkan. Ya kah? Quran coba dibacakan lain, yuk. Membantu tadi hasil daripada menyenangkan tadi. Ya. Lalu Allah Ta'ala menciptakan makhluk. Kita fa ahbabtu an u'rafa. Aku itu cinta supaya maksudnya ini bukan tujuan, bukan karena lah. Nah, hikmahnya aku ingin menciptakan makhluk an u'rafa, ya kan? Agar si makhluk ini semua mengenal aku. Ini apabila makhluk Tuhan, ya kan, disuruhnya mengenalnya, ya nih. Macam apa mengenal Allah? Kada kawa. Mengenal Allah kada kawa. Kada kawa. Nah, itu. Lalu di dalam sambungan hadis kursinya, fa khalaqtul khalqa wa fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa, iya kah? Fabi arafuni, maka dengan aku jualah mereka itu mengenal akan aku. Jelas? Ya kan? Macam apa keterangannya tadi? Nang mengenal Allah dengan Allah tadi. Allah ciptakan akal diciptakannya, dan Allah ciptakan umur balik. Jadi kalau umur baluman sampai, atau sampai juga umur tapi orangnya gila, kada disuruh Tuhan makrifat. Paham? Atau orangnya berakal tapi baluman balik, kada disuruh juga mengenal. Balik itu dari siapa? Dari Allah. Dari Allah. Balik itu umur kada? Umur. Biar inya balik dengan mimpi, ia berumur juga kalau. Baik inya balik dengan hayal, umur juga kalau. Nah, sedangkan umur ini termasuk nikmatul imdad. Kita kembali ulang kepada pembicaraan hari ini. Wujud kita ini nikmatul ijad, dawamul wujud umur kita sampai balik nikmatul imdad. Kemudian ditambah akal, nikmatul imdad. Maka dengan akal itulah, dengan umur balik itulah yang namanya itu adalah bantuan Allah, mereka mengenal akan aku. Coba kada berakal, macam apa anak mengenal Allah? Ya kan? Coba masih kan anak halus, di mana anak mengenal Tuhan? Kada tahu di Tuhan kan anak halus. Nah, mulai balik berakal itulah diwajibkannya kita itu menjadi arif baginya. Mestinya tidak ada orang yang bersyahadat dua kalimah yang tidak arif billah mulai balik berakal. Sama ada laki-laki maupun perempuan. Mestinya semua arif. Kemudian dia jadi raja, tapi arif billah.
Jadi wapres arif billah, jadi pangap arif billah, jadi RT arif billah, jadi tukang syasyafu pun arif billah. Laki-laki arif billah, bini-bini arifah billah, dikawinakan arif lawan arifah. Anaknya itu wal baladut thayyib yakhruju nabatuhu biidzni rabbih. Mestinya jadi nang diwajibkan kita itu malajari dan diwajibkan sinang ini belajar masalah ma'rifat, fak ma'rifat. Apabila umur 25 baru mengaji ma'rifat, maka berdosalah mulai balik sampai 25 itu, karena bukan fak yang mestinya awal-awal dimasukkan di dalam darah daging. Kenapa jadi dikemudiankan fak itu? Ya lalu repot dunia. Nang laki kada penyabar, nang bini kada penyukur, nang anak kada parido, nang mincuha kada penyembahyang, nang pawarangan kada pemuasa, kada cocok dah habis. Sebab hak nang dilajarakan ini lain. Artinya orang ini kada tahu ditugas diri. Nang paling pertama tugas diri. Nah, lalu sampai pada hari ini, ya kan? Lalu tahu banyaknya dosaku banyaknya. Ketahuan dosa banyaknya ibarat apa? Sasar betuha umur, sasar tahu kok banyak dosanya. Kenapa jadi belajar fak nang bukan jurusan ma'rifat? Kenapa jadi fak nang lain? Kenapa? Sinang jadi gurunya pang? Kenapa jadi melajari muridnya nang di luar dari fak ma'rifat? Kenapa? Lo banyak dosa juga. Ya tidak, Masya Allah, samunyaan nama sekali, arif billah samunyaan. Ya kan? Amunnya arif dan Allah Ta'ala, bala itu dari Allah, isinya untuk membersihkan. Sabar kada? Sabar. Ya kanya tahu ini daripada Allah Ta'ala, ngarannya nyaman. Kenapa? Syukur. Mulai umur balik nang laki-lakinya syukur sabar ridho, nang bini-bininya ridho syukur sabar juga. Dilakiakan, dibiniakan, apa ada nyaman pernah hidup. Biar kada bisi baras, tapi nasi bungkus ada aja. Jadi kadang ngalih lagi, tinggal menyuap aja. Walau anna ahlal qura amanu la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Hah? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Nah jadi nang jadi merepotakan ke orang banyak sesudah inya dulu nang repot lantaran asalnya katambayan pondasi salah maandap. Nang diolah pondasi bata rangkapannya 100 acam apa? Nah itu pondasi itu nang awal sama sekali mulai awal hendak ma'empor Allahumma jannibna hantua, ya kah? Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Itu hanya memulai hendak andak. Napa ngarannya kalau ulang nang bekanan bani kenapa ngarannya itu? Asak. Nah, ya limbahnya sudah hendak memasukkan artinya apa? Keluar banihnya itu lain pulang di dalam hati, ada pulang dalam hati. Wa huwa alladzi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadiran baimba lawan menembak dar. Nah itu. A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un? La bal anta
Pahamlah? Hah? Nah itu. Macam apa mengenal Allah? Dengan dua cara. Kedua-duanya ini, apa hukumnya? Fardu ain. Mulai balik berakal. Pertama secara jumlah, garis miring baborong, garis miring angka rumawi gelabal, yaitu bahwasanya zat Allah itu ada, bersifat kesempurnaan yang tidak ada hingganya, mustahil bersifat kekurangan adanya. Dalilnya makhluk nang baharu ini, baru alam sebuting, ya kan? Masuk di waktu ketambahan balik nih toh. Jadi siang malam isi utaknya apa? Aku bisi Tuhan, sifatnya banyak benar, samunyaannya sempurna. Atau dengan arti lain, aku bisi Tuhan, sifatnya banyak benar, semua menarik perhatian. Itu aja isinya kan dalam itu utaknya siang malam itu aja. Kada ada isinya iman di dada, rasa bertambah. Kada ada. Kada bila jadi pak itu kada. Itu aja kan udah berjalan di utak mata. Kan anak ini mulai balik bakal nih, dari bimbing laki-laki. Aku ini kada ada bisi mas sekali sifat kacawali saraba kurang. Ujar si anak nang baliknya nih, ya kah? Hah? Paham kah? Tuhanku nang sempurna, aku ini saraba kurang, ya kah? Akalnya bertambah kan nenek? Nah akal bertambah. Lamun orang nang kurang, bakawal papadaan nang kurang, sami mongon kocoai. Mestinya ini akal. Apabila kurang, mesti mendekati yang sempurna itu. Itu timbul kan di utak. Apalagi gurunya yang memimpin, nyawa sudah merasa kurang itu berandai nyawa. Kada ada tahu saya nyawa. Anak bapak lawan yang sempurna, nak manggung dodong kan nyawa. Gurunya pulang nang itu, pimpinannya nah. Oh itu lagu Bahari ya. Ini dasarnya nangka ini dasar tadinya nang Bahari Jepang tuh Bahari ini kada cocok lagi aja itu jadi rupanya orang nang bermadahkan itu tauhid Bahari. Kalau tauhid ini kada cocok lagi namun minto kepala nyawa ditara, jangan rupiah yang balik nukar sepatu kalah ada sedang misalnya ya kalau jangalan batis terus nyawa halus sih boleh apa tauhid hendak dialih ditulang nang gila bagusnya sudah halusnya jamaah hendak diubah, pikir halusnya jamaah nang bagusnya hendak dirusak, tasawuf nang saling bagusan sudah dipadahkan menghalangi pembangunan. Dasar bunga bebanaran ya hendak mengeluarkan lok 5 aja. Tapi insya Allah masih ada aja lagi guru jena kada kawal anak mau bah kandangan tuh nih itu guru jena taniran agak gampangan satu taniran sini nih mengenai akal ya nah akal inilah yang dinamakan hakikat insan. Yang disebut hakikat insan adalah akal. Artinya apabila kada berakal, nah apa artinya? Hah? Nah ya rikwa. Apa rikwa? Ya warid. Ya kah? Nah, akal ini terbagi dua. Ada nang waras, ada nang karas. Kenapa jadi waras? Nah, akal nang waras
timbul dari makanan minuman yang waras. Itu susunannya. Makanan minuman yang waras timbul dari usaha akhtiar yang waras. Itu. Siapa usaha akhtiarnya kada waras, misalnya korupsi, niscaya akalnya itu kada waras, maka orang itu bukan manusia tetapi adalah rikwa. Sesuai kata orang warik datang ke kebun kacang. Nah di sini oleh sebab itu orang Hadramaut mulai Sayyidi Ahmad bin Isa An-Naqib Al-Muhajir Allah yang diutamakannya adalah nang masuk ke dalam perut satu, dan yang diutamakannya satu lagi adalah sahabat. Dua inilah yang paling diutamakan oleh orang Hadramaut. Jadi pertama kulu minat thayyibah, nang kedua almar'u ala dini khalilih falyandur ahadukum man yukhalil. Inilah tugas kita untuk diri kita dan anak kita, supaya nang jadi umpan kita ini halal, umpan anak kita halal. Kemudian mencari sahabat yang soleh kita dan mencariakan kawal kita sahabat yang soleh. Yang kedua, cara mengenal Allah, yaitu secara dengan tafsili atau dengan bahasa Banjarnya tunggal bigian, atau dengan secara mandatair. Nah, nang banyak tadi sampurna sengaan cuma 20 biji aja nang diwajibakan kita itu kenal dengan yakin. Bukan hafal aja, kenal dan yakin. 20 aja. Padahal sifat Tuhan banyak benar, semuanyaan sempurna. Ikam misalnya ada melihat seseorang mempunyai rumah, segalanya komplit di rumah situ, kada ada nang kada tertinggal. Nang kemapa hati ikam katuju kah kada? Katuju. Kada usah rumah dulu, padapuran aja kah? Kada ada nang kada ada, sanyaan ada, perampahan cukup, semuanyaan ada. Nah, parahnya hati ikam katuju kah kada? Katu? Nah, lagu takuni akal, kenapa nyawa ini kada tapi katuju lawan Tuhan? Maka Tuhan itu sifatnya banyak benar sempurna sanyaan. Kenapa jadi kata katuju lawan Tuhan? Kenapa katuju lawan diri nyawa sendiri? Kenapa katuju lawan yang lain? Kenapa? Jawabannya nang tadi, karena umpannya itu bukan daripada yang halal. Lawan karena kawannya bukan orang soleh. Jawabannya itu. Hadis lawan Quran ada kalau diingkarkan lagi. Jadi kapan masanya kita taubat daripada kekeliruan kita yang sudah berapa lamanya itu? 20 yang wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus. Masing-masing dengan dalil. Ya kan? Kalau 20 wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus, 41. Termasuk di dalam sambatan La ilaha illallah. Lawan segala rasulnya 4 nang wajib, 4 nang mustahil, 1 nang harus, 9 termasuk di dalam sambatan Muhammadur Rasulullah. 41 tambah 9 sama dengan 50, disebut aqaidul khamsin, i'tikad yang 50, masuk kepada satu persatu. Pertama, Allah bersifat wujud, artinya ada, tidak diterima oleh utak lamun Tuhan itu bersifat kadada. Karena dalilnya nang kerencungkungan ini inya nang maulah, ya kah? Dan kedua, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Kalau orang sudah kenal begitu, namanya arif
billah alladzi sifatuhu al-wujud. Arif sudah orangnya. Pahamkah? Pahamkah? Nah, kemudian tujuan yang kedua, hikmah yang kedua, liya'rifuni, artinya liya'buduni, supaya mereka jadi abdi aku, puja Tuhan. Ini hikmahnya. Kita dijadikan Tuhan untuk dua. Pertama jadi arif billah, kedua jadi abdi Allah. Macam apa orang yang sudah arif billah, yang sifatnya wujud, bagaimana cara mengabdikan diri kepada Allah itu? Yaitu dengan memperbanyak menyebut dan mengingat asma-asmanya. Itu lamun hanya kenal Tuhan bersifat wujud, artinya ada mustahil juga dalilnya baharu alam dan Allah, tapi orangnya kada tapi mengatakan Tuhan juga masih orangnya di sini aja lagi, nah di sini aja, nah apa nih buku apa ngarannya, buku kada ingat bah lali itu kan ingat kalau berarti orang tuh arif tapi kada abdi Allah. Caranya bagaimana? Apa yang dilihatnya, ingat ciptaan Allah. Apa yang didengarnya, ingat ini ciptaan Allah. Apa yang dirasakannya, ini ciptaan Allah. Apa yang dimakan, diminum, dipakai, diduduki, dijalankan, dimacam-macami, pokoknya semua ciptaan Allah. Dan lidahnya membaca asma Allah. Hu Allah, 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 la ilaha illallah, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Hayy ya Qayyum. Pokoknya orang yang arif billah dengan sifat wujud banyak zikir daripada lupanya. Begitulah. Jadi orang itu namanya arif billah dan abdi Allah di sifat wujud. Nah itu. Dua, kidam. Mengatakan kidam, jangan mengidam. Kidam artinya sedia pada permulaan, mustahil Tuhan itu didahului oleh tiada. Dalilnya huwal awwalu dan baharu alam. Macam apa cara pengabdiannya supaya jadi abdi Allah yang bersifat kidam? Ya kan? Kalau Tuhan tidak ada permulaannya, inya itu memandingkan awakku ini ada permulaannya. Awakku ini permulaannya kada ada. Siapa nang maulah mintu langsung akalnya, nya akal nang maulah Tuhan. Oh Tuhan kada maulah. Nang sampurna itu karena maulah, iya. Apabila ingat nang maulah ini nang sampurna, nang kemapa hati sarik ke sakit ke imong pak, imong. Jadi cara pengabdiannya hatinya imong, hatinya senang. Nah ini hanya balik, hanya datang bulan, hanya bermimpi, anu naik nior. Sudah banyak zikir, sudah kada pernah sakit hati lagi. Kalau masih sakit hati, belum lagi abdi Allah nang Tuhan bersifat bak, anak kidam. Mestinya orang yang sudah yakin Tuhan bersifat kidam, tidak ada lagi khaufun, tidak ada lagi husnun, lahumul busra, sampai ngarannya Tuhan Haji Busra. Mestinya begitu. Coba gunakan akal. Aku asalnya ada. Kalau Allah memang asalnya ada. Kalau aku ini didahului oleh tiada. Allah itu nang maulah. Itu orangnya sempurna benar. Itu nang maulah. Kenapa jadi aku jadi sakit hati? Kenapa aku jadi kada syukur? Kada gembira? Kenapa? Nah jadi ngarannya orang tuh gembira kepada Allah hatinya. Muntungnya bang selalu membaca bacaan puji-pujian. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah. Dan selalu mukanya ini senyum terus-terusan. Menjadi takuni kan hati bila senyum terus. Oh, hamba siapa dulu? Dong. Kenapa jadi senyum terus? Hamba siapa dulu? Dong. Nah itu. Nang kaya orang nang betapak dada nang tinanang bapada harap padahal kagembiraan. Hah? Inggang ujud aja dulu buku lalu hilang karena mau lupa lagi. Hah? Nang lakinya kayak ini, nang bininya kayak ini, nyaman banyak ada. Sampai mengaji pulang kidam, nang lakinya kada penyakit hati, nang bininya kada penyedih. Nah rasanya, hah? Hah? Iya kalau ngarannya itu sirih
Nasa urat. Ini pada dua belajar. Sama yang awal didengarnya yang ini. Siapa gurunya? Nanti dulu dong. Kita jangan bicarakan itu dulu. Baqa Allah Ta'ala kakal mustahil binasa, dalilnya wa yabqa wajhu rabbika. Kalau nang kidam tadi dalilnya huwal awwalu. Ada nang ini wa yabqa wajhu rabbika dan baharu alam. Macam apa abdi Allah? Orang yang sudah kenal Tuhan bersifat baqa, cara abdi Allahnya itu bagaimana? Ingat bahwa dirinya ini bakal hancur, bakal mati lah. Nah, jadi pengabdiannya taubat dan istighfar. Hanyar balik sudah banyak taubat dan istighfar. Padahal orang hanyar balik itu pada berdosa sudah diberi, artinya panahan penyakit ya kabaya ini tak baluman lagi Tuhan sudah diinjeksi dengan imunisasi untuk menangkal segala penyakit macam-macam. Model anak ulun diberi imunisasi, jangan sampai penyakit batukan, sekalinya sampai ini batukan aja. Nah itu. Jadi rupanya imunisasi ini kita usaha juga ya, kalau amunnya Tuhan mah iya akan hasil, amunnya ada palupan pasti, siapa mengadakan pasti, anak ulun masih aja batukan. Artinya jangan dipadakan pasti. Kalau pasti itu berarti itu jadi Tuhan yang ke nomor berapa. Ini hati-hati etikat kita ini, jaga jangan sampai syirik lawan Allah ini. Macam-macam sudah cara-caranya itu. Datang dari orang kafir. Coba. Istighfar dan taubat jangan. Ya kan? Istighfar dan taubat. Nah, jadi ya kebacaan wujud tadi la ilaha illallah, kidam tadi alhamdulillah, adapun baqa astagfirullah. Ya tadi baca galon muntung. Itulah abdi Allah. Jadi masing-masing sifat ini ada cara pengabdiannya. Pas balik langsung banyak ingat lawan Allah, langsung kada sing sakitan hati lagi, langsung banyak istighfar dan taubat, ya kan? Baqa juga mukhalafah lil hawadis. Allah Ta'ala menyalahi bagi segala yang baharu mustahil bersamaan, dalilnya laisa kamitslihi syai'un dan baharu alam. Macam apa cara abdinya, abdi Allahnya, ya kan? Yaitu menjaga jangan sampai ada was-was di pikiran nang bahwasanya Allah itu di mana, jangan ada was-was itu. Allah itu di mana, jangan ada was-was itu. Nya kadang-kadang datang itu was-was. Hajin Tuhan itu di atas langit, apa orang rajin berdoa minta itu lah. Tentunya mau digerakan di atas. Nah ini dijaga jangan ada was-was. Hajin Tuhan itu di dalam bumi, apa yang rajin orang mencari intan menabuk itu lah. Di dalam tanah orang menabuk, hajin Tuhannya di mana? Apalagi membuka pulang anu terjemah Quran, terjemah. Bacaan itu terjemahnya orang tafsirnya, tafsir pun ulang nang ditahqiqkan, jangan tafsir sembarangan. Kenapa jadi Kashful Anwar membaca tafsir mulai dulu sampai sekarang tafsirnya Jalalain? Kenapa? Kita kada kawai, sudah meninggal bukan nakan. Kalau orang bahari sudah memilihkan gasan orang daerahnya nina. Kenapa jadi anak teknologi bajuri yang dibaca? Kalau orang bahari sudah memikirkan keselamatan orang daerahnya nina. Diaturakan semuanyaan sudah tak-maknya itu. Kalau kita benar, bakal ada gampangan
Orang tua memikirkan bana sampai sekuntungnya. Nah, ya. Jadi menjaga jangan sampai ada was-was itu tadi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Nyawa kalian melihatkah unda di dalam diri nyawa? Lalu di mana Tuhan leh? Tuhan tentu di dalam situ Tuhan lah. Oh, ini yang dijaga jangan sampai ada tadi. Was-was itu datang dari macam-macam. Nang biasanya was-was itu datang dari orang yang tiada ikhlas di dalam ibadahnya. Kalau orang ikhlas ibadatnya tidak ada was-was. Buktinya Rasulullah SAW itu ikhlas menuju Tuhannya, tidak terpengaruh dengan apa yang di kanan dan di kiri, sehingga surga pun ditinggalkannya, tidak mempengaruhi surga itu. Wa anna ila rabbikal muntaha. Jadi tidak tidak terganggu dengan makom, tidak terganggu dengan macam-macam. Kalau pada sampai pandangan kepada Allah, belum lagi dinamakan sampai. Itu biasanya semuanya dari kada keikhlasan hati jadi timbul tatahan di makom, tatahan di hal, tatahan di macam-macam. Habib Abdullah Al-Haddad berjalan di hutan Siah. Assalamualaikum ya wali Allah, ulun ini adalah rumput anu, dan kalau dicampur dengan rumput anu jadi obat anu. Guru sigen menyuruhkan terus la katif. Ya kanya batahan di situ jadi apa? Tukang tatamba. Sangka orang wali, padahal tukang tatamba. Tatahan di situ. Cuma ada yang memimpin, itu lain dari yang dituju. Guru Seman, ada murid sigen melapor ulun dalam tadi bermimpi mendapat Rasulullah. Rasulullah bakirim salam rontian. Apa artinya sigen? Ya tapi ulun tak babar rontiannya artinya betakun apa artinya? Kada lawan nyawa aja kedulu napa rasanya? Kada tahu ya ulun. Mun lawan unda artinya nyawa itu pangguring. Nah. Jadi nang pina hendak nang gonol hidung itu kada kawa. Padahal maksudnya rasa hebat untuk Allah, rasa gembira kawa. Langsung dihalusakan sidin hidungnya. Ba artinya wajah sidin pangguring tongkong. Abu Jahal itu sering pemimpi. Kalau Nabi melihat kayaknya ada kabar bunyi lagi. Melihat kalau Nabi sudah tapi kada maasir Nabi. Jadi yang penting dia kada bermimpi asal maasir. Titik puas kada. Sarik kah? Mensarik. Turun. Turun seman. Allah yarham. Itu abdi Allah. Dan kalau kata-kata lidahnya supaya jangan ada was-was tadi, banyak membaca tasbih subhanallah, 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 subhanallah. Itu mencegah daripada masuknya was-was kalau pina ada mentasbihkan Tuhan. Nah itu cara abdinya tadi. Nah pada lihat qiyamu binafsi, Allah Ta'ala itu berdiri sendirinya, maksudnya Allah Ta'ala pada bahajat lawan nang layan. Artinya Tuhan itu sugih dan kaya. Dalilnya wallahu wal ghaniyyul hamid. Ya kan? Dan bahwa alam. Ya kan? Nah, dan bahwa alam. Nang kaya apa cara pengabdiannya? Nah, lamun sudah tahu sorong nih saraba kada bisi. Napa aja sorong kada bisi. Mbah pakil. Allah Ta'ala ini bersifat qiyamuhu sugih. Merasakanlah nang susah neneh. Ada maulah bapak-bapak kalau nang sugih. Coba lihat. Jadi kita ini mesti mendekatkan kepada yang maha kaya itu. Mau tidak mau. Sakurang-kurangnya kita itu sawab sarawin. Ya. Amun kada juga dapat artinya banyak hujannya. Tangfiyasnya. Ya kan? Aubol zua. Artinya tangfiyasnya ada juga. Nah itu. Jadi ada timbul pikiran akal tadi, Bang. Tapi akal yang waras. Lo hendak mendapat saja ke situ.
Nah, apa artinya? Artinya sesuatu apapun lapurnya ke Tuhan. Nabi Musa sakit gigi, Tuhan, kenapa? Nah, sakit gigi nah. Udah tahu ya? Obatnya apa? Tuh, rumput kumpe cacak. Nah itu, ini ada kumpe cacak lagi banyak aja di rumah itu. Nah itu, ambil bakso, pirik tapalakan. Diambil lah di bakso, pirik tapalakan baik. Alhamdulillah. Ya Tuhan. Lawas sakit pulang gigi. Balalu ambil ha, rumput pada, babanyak lagi. Memirik tapalakan, babangat sakitnya. Lalu bapander Tuhan semalam baik nangnya kenapa jadi babangat? Ujar Tuhan nang semalam balapur nang nanya kada. Nabi Musa tuh orang ulu sungai kada. Jadi lapor. Lawan siapa lapurnya? Lawan Tuhan. Mun malapur lawan manusia nang bisa mengaruh juga. Kan bisa kalau minta garap lawan jam beker bisa kalau habis guringan itu, artinya kunciannya ya masih guring aja lagi hitam. Nah, sebabnya kada kuasa menggarap juga. Bapasan lawan nang tukang jagalnya sudah garap enggak dia pukul 2, jangan menggarap kita, tasbih nang di tangan inya hilang. Artinya inya kaduring juga. Nah, cara pengabdiannya itu seluruh apapun hajat kita mesti lapornya ke Allah. Bak kada berduit karena lawan Tuhan lapor. Jadi bini kada tahu. Lamun nyoba padahal lagi aku lawan bini, aku kada berduit banyak lah ajarnya. Wani bebini aja tapi kada duit juga aja. Nah, supan juga kalau supan melapor ke lain supan, ada supan. Nah, itu cara pengabdiannya. Jadi kalau ujud abdi Allah zikir, kidam abdi Allah syukur, baqa abdi Allah istighfar dan taubat, ya kah? Mukhalafah subhanallah, ya kalau nang itu kieu mulat teh malapurakan segala hajat ke Allah. Nah itu wahdaniyat asa. Zat Allah Ta'ala itu kada berbilang habis ya. Sifatnya pun satu persatu ya kah? Dan yang lain kada isi perbuatan hanya inya aja. Jadi artinya asa pada sifat, asa pada zat, asa pada af'al. Nah itu dalilnya qul huwallahu ahad dan baharu alam. Cara pengabdiannya yaitu syuhudul af'al atau muraqabatul af'al. Nah apa aja hingganya di dalam hati kita itu nang dilihatnya hati ini adalah af'al, artinya nang dipandang si akal nih, af'al Tuhan nang dipandangnya, tapi akal tadi nang waras. Ya kalau nang kita tahu balas bahwa ini bahasa pada waras, akal saja. Masih ini lagi nah, katujuh akal di sini mandak lali. Kita syuhudul af'al. Jadi ngarannya orang tuh arif billah dan abdi Allah wahdaniyat. Kudrat. Allah bersifat kudrat artinya kuasa mustahil, lamah dalilnya innallaha ala kulli syai'in qadir dan baharu alam. Cara pengabdiannya kalau Tuhan itu nang berkuasa, kita ini dikuasainya. Jadi apabila dikuasainya jangan hendak bersifat sombong. Nah itu artinya. Jadi kalau ada lagi mulai balik dah kada ada sombong lagi kan anak nenek. Asal aja mulai balik tuh belajar ini akalnya malas. Kada ada sombong lagi namanya balik memang sombong pam. Namanya balik belajar hampir aja sombongnya. Bininya kada sombong, lakinya kada sombong. Bada dua nyaman lami bada dua lami benar tuh pam. Kada bilang sombongnya kada ada sebab sudah kudrat mengaji. Lah iradat Allah Ta'ala menentukan kada nang kada ditentukan Tuhan semuanyaan ketentuan Tuhan Masya Allah kan wa malam yasha. Dalilnya fa'alun lima yurid dan baru alam. Cara pengabdiannya kepada Allah yaitu nang ditentukan Tuhan ini saling banyakkan dibagi dua. Ada nang cocok lawan liur ngarannya nikmat, ada nang ada cocok lawan kehendak kita ngarannya musibah. Macam apa cara abdinya, abdi Allahnya nang cocok lawan liur ridho dan syukur, nang kada cocok ridho dan sabar. Nang ka itu kan. Nah, ya kah?
Nah termasuk syukur ini tadinya kawa pang langsung nang ini ikan mun kada belajar sifat 20 dulu hanya kawa belajar nang kakak ini nah itu pang kada ya kan jadi ini babulik mau ngajak babulik mengenanak berataan dengarannya orang tua ajaib. Nah itu pang kada jadi ngapa aja nang datang pertama nang menyambutnya ridho dulu kemudian dilihat ya nang datangnya nih ngapa nyamada udah bungkus lah pak datang bungkusan redo dulu sekali dibuka kada cocok lan liur sabar-sabar aja nah mbak dibuka cocok lan liur laka-lakas makan nah nguap-nguap ya kada alhamdulillah nah minta maulah siang sabulanan mau kan malam sabulanan nah, maulah artinya nikmat terus-terusan maulah bala terus-terusan nah jadi mesti 30 tahun kita di dalam nikmat hanya kada sampai setahun keresmo kada sampai setahun keresmo sudah begini berdaun-daun lah hancur-hancur panturan oh nah itu berapa lawasnya nyamannya yang sakitnya hanya ada 1 mat aja bukan kalau bintu aja lo kok. Nah jadi itu sabar dan syukur tadi di bawah dari ridho. Jadi ridho itu abdinya kemudian dilihat bungkusan ini cocok orang liur kawali syukur kada cocok sabar kawalnya mulai balik yang kayak ini yang lakinya kayak ini yang bininya kayak ini kada rami lah rumah rami mana ilmu uyuh aku ikam mah catat terus kayak ngakulan dulu kalau panjang umur kalau panjang umur kalau panjang umur kalau kena pulang minggu di muka memang saya kira kita dulu nggak ingat nyaman kena melajari lawan siapa kan yang belajar iya kalau syukur itu adalah makam yang paling mulia dan derajat yang paling tinggi ujar Tuhan syukurlah nikmat-nikmat Allah jikalau kamu betul-betul menyembah kepada-Nya artinya kalau orang yang menyembah Tuhan itu yang berbujuran menyembah yaitu karena syukur ya nih ya kadang-kadang nyawana kenapa jarang jadi menyembah Allah karena aku berterima kasih ya bahasa kampungnya apa nyawa kenapa jadi siang malam beribadah karena unda batahur budi nah minta batahur budi bahasa Banjarnya artinya di dalam hatinya itu dorongan imbias syukur ibadahnya itu diimbiaskan oleh syukur di hati yang mendorong ibadatnya karena keimungan nah, itu in kuntum iyyahu ta'budun qala ta'ala kullu min rizqi rabbikum washkuru lahu minumlah banyu niur minumlah makanlah niurnya minumlah banyunya jangan sebukuan lalu mun sebukuan lalu lawan kulitnya lawan anunya itu artinya min artinya sebahagian dulu ya kalau makanlah iwak sebahagiannya aja tulangnya apa tinggal itu jadi min tapi limbah sudah makan waskuru lahu nyawa itu hendaklah bekerja dengan syukur kepada Allah jangan makan guring ada orang ini kadang banyak makan itu berterima kasih kepada Allah nah sekurang-kurangnya mengucap alhamdulillah. Wa qala ta'ala i'malu ala Daud syukra wa qalil min syakur. Hai Daud dan keluarganya, bekerjalah kamu dengan dorongan hati karena syukur kepada aku. Ini itu maknanya nih. I'malu ala Daud syukra. Beramal itu karena dorongan syukur. Kalau orang jangan beramal karena dorongan syukur sama lawan orang minum banyu karena hatinya gembira. Coba kalau orang hati gembira minum banyu nang kayak apa perasaan nyamannya itu ma puas tupang lamun rahatan nang kada nyaman hati minum banyu nang kayak apa pulang kurang juga nyamannya ya kan misalnya aja banyunya itu dinginnya sedang panasnya sedang banyak minum itu mesam alhamdulillah ujar bah ma'arab. Coba lamun banyunya tuh mana pahit, mana panas, banyak minum, jangan. Lain kalau karena dorongan hatinya. Seorang guru mengajar, apabila dirinya itu hatinya syukur, lain nang pembicaraannya keluar itu nang rami-rami. Tapi kalau sedang silin bersifat sedih, lain nang keluar di lidah silin. Muhasilin yang lain pindah di mapakah? Sedih itu Pak. Jadi ini disuruh semua kita
beribadah itu apapun ibadah, baik artinya ibadah itu nang secara artinya apa? Nang khusus kita lawan Tuhan, ya kah? Nang ujar sekarang itu individu, atau yang secara lawan orang banyak bermasyarakat itu atas dorongan syukur. Kenapa jadi beribadah? Karena syukur. Ada ini kada, kenapa jadi ibadah? Supaya dapat bidadari. Nah, itu kullu sifatin maujudatin qaimatin ala nafsin fahuwa hantuun. Urang nang kawa bujur-bujur beribadat karena kasyukuran wa qalilun min ibadiyas syakur. Sedikit benar babayanya orang nang kawa syukur bujur di dalam ibadat. Nang banyak benar ibadat itu karena terpaksa dengan ancaman neraka atau karena ada harapan bidadari. Bukan dasar karena syukur. Jadi bukan dasarnya itu kesyukuran kada. Ada untingan lain daripada itu. Orang syukur itu ada untingan apa-apa. Orang kegembiraan. Orang kegembiraan. Allah Ta'ala wasana jadi syakirin, dan kami tambahi akan nikmat kami kepada orang yang dasarnya itu syukur kepada Allah. Qala Rasulullah man utiya fasyakar wa tuliya fasabar wa dhulima faghfar wa dhalama fastaghfar. Summa sakata alaihi wasallam faqalu ma lahu ya Rasulullah qala ulaika humul anwamun. Siapa sahaja yang diberi Allah Ta'ala lalu ia bersyukur, apabila didatangkan musibah lalu dia sabar, apabila dizalim orang maka ia memberi ampun 100%, apabila ia berbuat zalim lalu ia minta ampun. Berdiam Nabi, lalu sahabat bertakwa, apa balasannya ya Rasulullah? Mereka itu dunia akhirat aman, dan mereka itu setiap apa langkah dan mundurnya semua dipimpin oleh Allah. Qala alaihi wasallam liyattakhidha ahadukum lisanan dzakiran wa qalban syakiran al-hadis. Janganlah ada satupun di antara kamu yang ketinggalan, hendaknya semuanya mempunyai lidah yang berzikir dan hati yang syukur. Artinya hendaklah semua kita menjadi orang yang banyak berzikir lidah, dasarnya karena syukur akan Allah. Jadi berzikir karena syukur. Kalau nang minta tak, kenapa jadi berzikir? Apang jal tagarnya jal dapat nasi, nah sepiring, nah itu iwak sakarat, itu bang. Kalau mau afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Belasih pulang lah. Kenapa jadi dorongannya itu? Kenapa? Nasi sepiring. Ada orang kada berzikir itu dorongannya karena kegembiraan. Orang Arab punya kegembiraan lalu aja dinya berdiri aja lalu nah itu kegembiraan. Yazkuruna Allah ya man. Dasarnya karena gembira. Lalu orang yang sudah kapanakan di bawah berzikir itu. Kenapa? Dari ikut samutnya. Samut kadang sekalinya kesamutan. Nah, jadi kita nih ada orang yang kayak itu bingung, punya seorang belum tahu, masih tempe. Orang tahu apa aja tak biasa-biasa, tapi mbah sampai ke bujur nang batas nang itu disuruh kalau kita baca bersikap, itu kalau Roma kalau disuruh kalau berjalan bersikap, karena apabila sudah lawas bulang bulik itu ditawakannya orang kafir, nah orang kafir kauyuhan supaya jangan sampai dipadakannya uyuh kegagahan kita itu di akhir itu harus dicampaikan, nah unda masih jaga aja lagi. Ini kan ini magina kenapa koler mau pangka itu. Nah, ada kalau waktu tahu promo, ada kalau nih itu asalnya ditonton oleh apa bebuan iblis nika orang sudah kauyuhan disuruh akan sunat lama supaya hatinya apa itu alahnya malal hilang malal. Qala alaihi wasallam ada kalau ada abuya semalam bah sudah mepak gawe justru baru papaan hanya mulai
hanya mulai aja, hanya mulai nang ya akrama jar bilal mati kun menyuli gawe badat lele majas gawe kawa kenalah munnya berdirian nang terbang duduk aja. Ini mana memukul, mana berdiri, membawa barat mana. Jadi yang lain aja, enggih aja tidak. Banyak saudara ya saya kan, ya teman gawe berdiri ya lah. Dan itu memang nuah kalau laginya, itu asik banget. Kata lagi ya, ini ada yang hayyun, ada yang la ilaha illallah, ada Allah, ada yang mandam aja kata saya, macam-macam tuh bang. Dalilnya karena syukur. Nah itu. Bahwa berhati syukur ini artinya jiwanya tah orang tuh syukur. Udah bahasa kampung tah penyenangan itu kah? Penyenangan ya kah? Nah ya. Jadi gawinya itu dasarnya karena kesenangan hati. Maka disuruh Nabi lihat taqidah, suruh entah. Qala sallallahu awwalu man yud'ala danna alhamdun alladzina yahmaduna Allah ala kulli hal. Pertama orang yang dipanggil untuk masuk surga adalah orang-orang yang selalu bersyukur terus-menerus di dalam setiap hal ehwal. Artinya ini orang ini dapat bala kan apa? Syukur juga. Jadi barang siapa syukur terus menerus, itulah orang yang duluan yang pertama masuk ke dalam surga. Wah, ada gampangannya lah. Masuk surga pada hulu. Kalau ada gampangan, bulik datang haji aja kalau mentakan nang kawaler nang pertama bulik kawaler apa? Pentelur apa? Jauhnya kalau namun yang tekanan yang artinya rombongan pertama nang bulik dari Makkah imong kada imong benar. Apalagi ini bulik ke surga kan kita ini asalnya orang surga, asalnya disuruh siapa? Nabi Adam. Kemari itu kita nih ya ya istilahnya ta bangsa pangarannya ya kama akademinya nih nah pangarannya ta ya bangsa napalnya orang luar negeri datang ke negara. Nah terus ya bangsa nasitiawan napa wisatawan. Nah ya ya bangsa wisatawan lah kita nih kemari bakal masuk karena kembali ke surga. Tapi nang pertama masuk wisatawannya ini nang hamadun yahmadun Allah ala kulli hal. Sakit gigi alhamdulillah juga. Kenapa? Bini beranak alhamdulillah juga. Tapi ada kisah. Si guru arti innalillah kan ya? Iya itu. Ini bangetnya makna innalillah nih. Rami balar ikan. Wah hasilnya menghati kena senang imong rami jelalok. Tapi ada kena nang rahatan aku tuh kena malam. Nah ya tenang jangan kan bacaan turun dengan kalau kawa. Kita kena malam. Ada orang ini yahmadunallah terus. Dapat musibah alhamdulillah, apalagi dapat nikmat alhamdulillah juga. Kawan menyatuakannya sudah, pahamlah. Artinya menyatuakan pandangan. Lamun artinya masih memandang bala, ya kan? Memandang nikmat, itu ada perubahan. Karena itu orang tuh ngarannya ma'rifatnya di sifat. Sebab sifat Tuhan itu kan berubah kalau
Ya Allah, mbah namanya basit lawan qabid, ada kala qabdun lawan bastun. Nah ini, kalau ulang nang ini sudah kepada zat tauhidul zat, jadi kada terpengaruh kepada bala, kada dipengaruhi oleh nikmat, jadinya gembira terus-terusan. Pahamkah itu? Jadi ulang ini dasar bujul-bujul abdi Allah, bukan abdil hal lagi atau abdi makam lagi kada. Ini nang tetambayan diundang masuk apa? Surga. Nah, wa ma warada fi fadli syukri wa fil amri bihi katsirun mujassidi. Ya kan? Kemudian yang jangan kita lupakan, ya kan? Dasar untuk pembuka dada kita selain daripada yang tadi kan, hadis yang tadi, yang kuntu kanjan makian fa ahbatu an urafa tadi. Ya kan? Takhalaqtul khalqa ya arifuni, atau dia arifuni tadi. Ada sambungannya lagi, yaitu bahwasanya kalau sudah Tuhan itu tadi menjadikan makhluk ini, artinya daripada kecintaannya, maka makhluk yang paling awal diciptakan Allah adalah sesuatu hakikat yang diberinya tasmiyah dengan nama Nur Muhammad, atau dengan nama Ruh Muhammad, atau dengan nama Sir Ahmad. Maka tiga inilah awal tiga nama orangnya sebutin aja, itu adalah awal makhluk. Dan jangan sampai kita kesalah paham, nur itu jangan diartikan cahaya. Itu hati-hati benar, dijaga benar. Apabila kita mengartikan nur itu cahaya, maka sesatlah pahaman itu. Hati-hati benar ini, sesat. Walaupun nur itu bukan artinya cahaya, tetapi dia mempunyai cahaya. Nah, dianya bukan cahaya, tapi ada mempunyai cahaya. Pahamlah? Nah, maka kita ini berataan adalah Tuhan menjadikan dari cahayanya ini. Nah, paham? Lah, bukan daripada zatnya itu tadi, dari cahayanya. Nah, kata-katanya pun iktibas. Artinya yang lain dari Nur Muhammad, wujudnya itu muktabas. Cuma di kayak orang umpat balikit itu aja lah. Kada lamun mengambil nang itunya kada. Itu hati-hati kayak teman. Ini etikat lah. Munnya kada nang anu nang ahlinya bujur harus sasat kan. Etikat kada bener sasat abadan dalam neraka. Lamun pikih benar aja kasalah anu disiksa tagarnya apa? Masuk aja ke surga pulang. Lamun etikat nang sasat abadan dalam neraka, matinya hati-hati benar. Kalau masalah etikat memang hati-hati benar. Munnya salah abadan di dalam neraka. Nah, lalu apakah hasilnya? Jadi dipadahkan Nur Muhammad itu awal makhluk, hasilnya apa? Bukan ada kalau hasilnya kan, mungkin ada hasilnya apa? Ada hasilnya supaya kita itu ini Rasulullah itu kita andak di depan. Nah, karena sidin memang orang nampar pertama dijadikan, jadi harus kita berimam lawan Rasulullah. Jadi nang kayak mata sabarnya Rasulullah SAW itu punya bini 9, sidin sikong dari 10, yang dimakan di rumah cuma kurma sabigi aja, baganti lumu, babulan-bulan. Kalau pang ada bertumbur-tumbur minta bantu lawan Amerika, kada bertumbur-tumbur aneh aja. Ini supaya kita bisa imam kita Rasulullah, kurma sabigi 10 orangnya bagantian lumu sampai habis ke bulan-bulan. Hendak dihabisakannya pulang oleh orang Yahudi, orang Islam, supaya agama Islam ini satu mata aja habis. Musyawarah Nabi. Ujar Salman orang Perancis, bepersi. Lamun anu kita batabuk aja nah. Di kelilingan kota ini kita tabuk yang kira-kira tanah kada kawanya balang sini sampai, yang kira-kira lemparan batu kada sampai, yang kira-kira musuh pun kada kawa juga menyeberang. Akur batabuk siang malam berapa hari, berapa minggu, berapa bulan, batabuk siang malam memsepet. Nabi umpat batabuk juga sampai Nabi Muhammad mengambil batu, mengandak di dalam di sini. Amun sampai Nabi kelaparan, yang lain kayak apa? Tetap batabuk aja. Nah, ada batu nang gondol pulang sahabat kalau kaum anu akan meninya aja Nabi ini diambil Nabi anu patul pak anu kan pecah. Gancang lu Nabi tah. Umpat turun dari Nabi.
Tabuk 4 tahu lah. Coba pikirkan berapa meternya, berapa lebarnya, berapa luasnya yang ditabuk itu di dalam keadaan karisisna pengalaman ini. Kadang-kadang sikung-ikung kaca wali Jabir nang meriwayatkan hadis Nurna melihat Nabi kelaparan, ingat anak ada di sini, anak kambingku pemainannya, anaknya juga punya lah anu lawan ada di sini gandum ya sekilon tuh jaja kita lah. Nah ya Rasulullah dan permisi nak bulit dulu aja Nabi. Jadi Nabi itu kan kalau kan nyaman nak beraneh-aneh lah nyawa enggak apa kadang Nabi kita aja permisi aja. Mama umanya napa anu Rasulullah kelaparan kasihan bandak di sini aku melihat. Nang lain kan melihat, sikung nang lain kan melihat, nang Rasulullah itu bandak batu di sini. Jabir juga melihat. Artinya nang betul ada monitor bujur-bujur nah keadaannya boleh anu umanya gandum itu nah ulah rote. Nah mbah menimbalkan dikuyakan ketika ikan dalam bahannya masaknya jangan bini. Kalau penang bini nih mengececeh itu kambing anak kita panonannya mendianunya kan apa ngamuknya gandumnya sekiluannya mencegah orang kita di mata abahnya nih kemana-mana utapo kada ada nangka itu nyamannya itu rumah tangga dan nyamannya sudah. Waktu Jabir menyembelih kambing ini anaknya Jabir itu 2 ikung laki-laki ada nang kakak melihat itu nah sudah Jabirnya datang ke Rasulullah, ya Rasulullah anu ulun ada hajat sampian aturi ke rumah ulun ada ngajar nak dimakan. Nah nang nak dimakan ini anak kambing sikung anu rote nang diulah cuma sekilo. Jadi pian tolong bawa kawan yang pian sayangi siapa nang diantara yang pian sayangi bawa minta. Rasulullah ini sanyaan disayangi si Den. Berataan kita istirahat kerja kita ke rumah Jabir makan. Nampak mau mah Jabir kata lagi nah Jabir tahu lagi ya. Nah itu kisah di rumah minta datang anak Jabir nang Anum dipendari oleh nang kakaknya kita melihat lah abah nyembali kambing kada. Nah nangka ini abah nyembali kambing ke ikan barabah ada diambilnya orang kakak disumbalihinnya mencurat darah di sini buka nang kakak kalanggar api nang timbunan bemasak tadi maka mati juga nang kakaknya. Nang ading mati karena parang nang ini mati karena api. Kayak apa bini Jabir ngelombongan belum datang lagi. Bini Jabir ini lalu mengangkat anak keduanya diandak dia dalam kamar ditutupi daun kain. Nah, kunci kamarnya terus apa lagi datangan ujar Rasulullah 10 artinya rumahnya halus saja naik 10 mana Jabir anunya mana rotenya nih Rasulullah mengandak rotenya Rasulullah nama mana kuahnya dan iwak teleh nyaman jualnya ngarannya rotenya apa yuk yang kita sini nyambat kata Arab. Nyaman dia kan kata Arab pula kambing lagi mengkali darah tinggi makan kambing bisa ya sok nyaman. Udah itu beriga sudah 10 naik 10 beriga naik 10 beriga turun habis kada una. Nah gangannya kada una rotenya kada una ya ngaran ma'ujijat. Nah ini yang ma'ujijat ya nih. Jadi Jabir ya Rasulullah makan pian Rasulullah kada makan kada makan pian makan kasihan makan pian makan ujar Nabi anak ikan mana. Nah jangan memikirkan anak ulun jangan pian kasihan kelaparan makan aja pian. Aku kada nak makan kecuali lawan anak ikan sama-sama. Lalu masuk Jabir umanya Rasulullah kada mau makan anak kita mana di mananya padahal kan lawan Rasulullah anak kita guring nyanya banar tuh dalam kamar tidur. Ya Rasulullah anak ulun guring nyanya banar ujar Nabi wallah aku kada mau makan kecuali serta anak ikan bersumpah Nabi. Padahal kan Nabi bersumpah kada mau makan kecuali dengan anak kita. Nah ujar nang bini aku nak batakun masalah andai kata orang menitipkan barang lawan kita datang ampunnya anak mengambil nang kaya apa sikap kita serahkan dan ampunnya nyaman kita kada uluh lagi maharago sabar-sabar anak ikan keduanya mati diambil Tuhan. Di mana ujar Jabir dalam kamar bukakan sekali mbah dibuka sekalinya berdarak
dada dua bagi geretekan itu nah, geretekan. Dibuka kada ada darah, kada ada apa-apa. Nininya kada ada nembaskan api kada ada. Lalu dipakaiani, lalu diangkat sikung di kanan Nabi, sikung di kiri Nabi, makan sama-sama, mau jijat ngarannya. Ayo, lalu kita ingat sampai nangka itu adalah pernah terjadi zaman Jepang kada nangka ini juga, kada nangka itu juga terjadinya kesusahan. Apalagi nangka ini masih banyak aja lagi dolar di Amerika. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahyina syakirin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin bi jahi sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ashabihi muhtadin wa alihi mutahharin ya rabbal alamin sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi alhamdulillah masyaallah la quwwata illa billah. Ampun aku